Naliday met apasama kakailian gaputa na ilista ti talo nga individual at himusay gapu iti epekto ti agtultuloy at tudo iti probinsya ti Benguet. Amin dagitoy ket biktima ti panagregay ti daga. Mapangpanggapmet ti panakaideklara ti state of calamity ti probinsya kalpasan a maipinal ti lokal or probinsyal na gobyerno ti Benguet. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Talon ti kinumpirma ti gobyerno probinsyal ti Benguet api musay gapu iti agtultuloy nga epekto dagiti bagyo ken ti habagat iti probinsya. Dua ka dagitoy ti pimusay iti pannakagabor ti pangpanggadanda a panganan ijay silan La Trinidad idi Agosto 6. Bayat a maysa ti pimusay ijay atok kalpasan ti insidente ti landslide a nanggabor kadakwada idi Kalman. Sigun iti impormasyon manipod ken ni Governor Melchor Diclas, maysa ti naispal iti nasao nga insidente kan may sapay ti sapsapulanda iti agdama. Kabayatan na ipimpinal ti gobyerno probinsyal ti panakaideklara ti state of calamity iti Benguet gapo iti agtultuloy a panagnato ti bilang dagiti apektado a kalsada ken individual iti probinsya. Pagka nag-declare kasi tayo ng state of calamity, makakatulong ang national government kasi may mga fund din sila dyan para sa state of calamity. And of course, magagamit natin yung 30% fund natin na galing sa quick response fund. Kasi wala naman tayong nakalaang funding para dun sa repair ng mga kalsada, rehabilitation ng mga kalsada. So kailangan talagang mag-declare para ma-rehabilitate yung mga yan. Iti kaudyan a datos idi Agosto 9, di manunan iti sangagasot 54 a pamilya ti apektado ti agtultuloy a panagtudo, abok-buklan ti 582 nga individual. Sangapulo katalo a pamilya ti adda iti uneg ti evacuation center, bayat a 50 a pamilya ti nagturong kadagiti kabagyanda. Nailistamat ti 48 a partially damaged a babbalay. Agtultuloy ti panangipaay ti probinsya kan dagiti ahensya ti gobyerno ti tulong kadagiti na apektaran. May galing na preposition na mga goods ng DSWD. Tapos nagbigay na sila ng ayuda dun sa mga namatay. Pinagtutulungan pa rin natin, mga goods din ng probinsya, ginagamit din yan para at least tulong-tulong. Pagka kasi tumagal yan, yun ang problema natin kasi wala nang makain yung mga tao, kaya kailangan magbigay talaga. So, tinututukan ng munisipyo, probinsya, saka itong DSWD. Naingat mati monitoring ti Benguet Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, tapno dagos a maipaayan iti tulong dagiti maapektaran iti agtultuloy a panagtudo ng runa kadagiti high-risk areas. Kung kinakailangan na agarang mag-evacuate, kailangan pong mag-evacuate agad. Huwag na pong antayin na may mangyari pa bago pa magpapa-rescue. Tsaka doon po sa mga pumibiyahe po ma'am, kung hindi po masyadong essential yung kanilang pakay sa kanilang pagbibiyahe, baka mangyari po ay i-cancel muna. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.